Ebi ni bimwe aha bigyendererwa by'entebeekanisa eya University as a Facilitator for Community Based Solutions to Demographic Challenges in South Western Uganda eyebembeirwe aba Mbarara University of Science and Technology na n'okushagikwa kuruga omu Flemish Inter-University Council eya Beligiyamu. Ogu omuhanda n'omuhanda ogu tukweta Bwindi Batwa Forest Experience. Omuhanda ogu tigwatandika hati, gukatandikwaho enyimaho kwonka tigwatunga ebikwatiso by'okugureetera gwahika ahi guhikire. Twinamatsiko nayoreka ngu Abatwa nibaija kuganyirwa omu ntebeekanisa egi okukira oku babaire nibateganisibwa omu ntebeekanisa zimwe za gavumenti. Ahakuba nitureeba ngu Abatwa nibamanya munonga eby'obunyakare, eby'agatondo by'Abatwa nibabyetegyereza, nibabikunda. Kwonka puroguraamu ezimwe ezirikwija oshanga zitakuta esira aha bintu ebi bakumanya. Mbwenu hati eki nikiza kubayamba ahakuba kigiire aha bintu ebi bakumanya. The alignment, the alignment did not provide really very good experience because you would come back using the same trail but now we have made it in form of a loop. Abel Bizimana, ori chairman wa disiturikiti ya Kisoro nayoreka ngu Abatwa nibaija okukwatanisa munonga okurabira omu ntebeekanisa egi. This project that we are commissioning today is the Batwa Bwindi Forest Experience. Nabwo they are marginalized ninga bari vulnerable ahakuba bakaruga mu mahamba by force they are called conservation refugees. Tubwine akawunti ibiri, ey'abazinyine n'ey'abagayidi. So puraani ei twine, twine kuraara hati obwe twabona esente, eki yagamba nka za soora, ezo turaze turara twagura za soora. Ndashima Imana yakoresheje Medard akatunwanirira Mbarara, akatunwanira mu gavumenti. Tukaba tutafite urugero rwo kugira ngu twekushumuza mu gavumenti. Abatwa bakaba batuura omu mahamba ga Ekiya, Bwindi na Mugahinga okuhitsya omu mwaka gwa 1992 ahu gavumenti yaababingiire omu ihamba kurinda eby'obuhangwa. Amakuru aga gashakwa Job Namanya.